Ahee mina iza swa ka Chauke a ka channel ya swa ka Chauke T_V ni ba mandla ni vuyelela ka mani na mani loyi a nga nghena a subscribe a ka channel ya swa ka Chauke T_V namuntlha na ta vulavula hi Kenny Bevula ni la ku vulavula hi Xindendefu Witness Mtileni ni la ku vulavula hi Mayanda Mayanda Zola Bad ni tlhela ni vulavula hi munhu wo fana na D_J Mfundhisi ya. Matsonga Machangana ni ta kombe ku swin'wanyana swilo loko ku ri hi ku a swi mi fevhari mi nga khunguvanyeki ko va ku a hi swilo hinkwaswo swi nga ta mi fevhara na mi ku na swin'wana swi nga ni fevhariki loko mi swi comment-a ma vo so no va na ku twisisa ku a hi swilo hinkwaswo swi nga ni fevharaku ma vo hi ndlela yo fana na yaleyo so ni te ni ta cheka munhu wo fana na Mayanda na Witness Mtileni lava tivekaka hi Xindendefu Mayanda va ka Madzekudeku and then Witness Mtileni va ka Xikundu ka Nghezimani ma vo ni yi ni ya kuma ku vakulukumba lavambirhi va talented ngopfu va nyikiwe ngopfu ku leswaku yimbelela va nyikiwe ngopfu ma vo va yimbelela vakulukumba lavaya. Ni rhandza ngopfu na leswi va na ti-chorus ta vona leti va ti baku loko va kha va yimbelela. Swi kala ngopfu ku va artist yi kota ku yimbelela yi tlhela yi kota na ku endla chorus yo tsakisa swi kala ngopfu sweswo. Ku na ti-artist to tala mehe ni ti tivaka mi kuma ku chorus ya n'wi tsandza ma vo ku fana na munhu wo fana na vo Benny Mayengani chorus a dyi yi koti dyisa ledyiya lexi dyi xi kotaka ngopfu i ku ti yimbelelela ivi dyi kuma maybe chorus ya leyi taku ka yi taku yi kha yi suka ka vo vanhu vo fana na vo Prince Rhangani kha dyi ba chorus hi le sayitini ma vo kumbexana loko dyi vumanyana ku ta chorus liya sweswo swo taniya swi endla ku yi va yi tlhela yi na nghoma ya kona yi fika yi nandziha sweswo swo taniya ma vo. So vo fana na Madisa lamambirhi Xindendefu na Mayanda ma blind loko ma yimbelela ma swi kota Madisa lamaya ku tlhela ma ti bela ti-chorus hi moxa so lexi xi ma dlayaka Xindendefu na Mayanda hi leswiya swo la ta landzelela layeni liya ya Matshwa Bermuda ma swi twisisa a ni kaneti mina ku i music lowu voho va nga wu chuza a sayitini ra vona ku va lava ku famba hi wona ene swi kahle ngopfu vhele leswiya a swi bihanga mara va le ku endleni ka mistake because voho a va cinci maendlelo ma vona and ku ri hi ku Matshwa Bermuda hi vuye a tshama a kha a cinca after 2 years 3 years mesa luya a cinca Matshwa Bermuda a cinca music wa yena wu va hi ndlela yin'wani mara ku ri walowa wa message loko mo hleketa kahle album number mo ni vulavula album number 2 number 1 ni nga vulavuli yona loko ku ri ku ma tiva kahle ti-album ta Matshwa Bermuda album number 2 album number 3 album number 4 ti le ka ndhawu yin'we ta fana na matlangelo ma kona ma fana album number 5 yi unique hi liya ya Jerusalema liya album number 6 yi unique na yo a yi fani na to letiya tin'wani nga ti mention ti-album ma vo hi liya ya Samaria ma vo and then album number 7 still yi unique a yi fani na to letiya tin'wani ti nga le ndzhaku letiya ni nga vulavula hi to ku sunguleni album liya ya Tsinda Baghdad ya number 7 then album number 8 number 9 ta fana ti tlanga ku fana ma swi twisisa and then album number 10 unique a yi fani na tona hinkwato letiya ku ri Matshwa Bermuda a swi kota ku after 2 years a cinca matlangelo a cinca ngo matlangelo misa luya a cinca matlangelo a cinca mayimbelelelo after 2 years 2 years lembe leri a fika a yimbelela swilo swo fana na swa lembe leri nga hela minkarhi yin'wani kumbe mapakelo ma kona na ti-beat ta kona swin'wana na swin'wana ma vo and then lembe leri taka a va a cinca swilo swo tani a tshama a kha a cincacinca so problem ya Mayanda na Xindendefu a va cinci va yimbelela hi ndlela yin'we kumbe system ya yi one hi swona swi nga endla ku vakulukumba lava vambirhi va dlina va fika va wa va nga ha twali a xigazini i ntiyiso wa kahle wa ku Mayanda a va ha ri ku twaleni ku fana na khale i ntiyiso wa kahle ku Xindendefu a ta ha ri ku twaleni ku fana na khale hayi ku a va swi koti ku yimbelela vakulukumba lavambirhi va strong ngopfu ni mi byela ku na loko mo yingisela album ya Mayanda leyiwani ya lembe leriwani ya 2021 ne ya timbanga mi ta swi twa ku misa lowu wa yimbelela problem vanhu va karhele ku tshama va kha va twa swilo swin'we kumbe swilo leswi taku hi ndlela yin'we vanhu va karhala like va karhala music wa munhu. Na ta mi kombisa swin'wana swi nga le ku endliweni hi Solly Makamu sweswi ene vanhu vo tala va le ku swi tekeli enhlokweni. Loko mo yingisela leswi a swi tlanga kusuka ka 2016 Solly Makamu ku ya fika la ka vo 2019 laya a swi fanafana swi yelana but 2020 2021 se u cincile Misa luya u nghenisa katara ka tinghoma ta yena la ku famba electro katara kha yi ta hi le ndzhaku kumbexana yi tela kule hi katara why u cinca music lowuya because u chava ku vanhu va ta karhala wa swi tiva ku vanhu va karhala ku tshama va kha va twa xilo xin'we hi swona swi nga wisa Kenny Bevula ne Kenny Bevula a va na strategy kumbexana va fiki va pfumale strategy ku na minkarhi ya va ba hi mabyalwa ntsena khwiri ra mabyalwa ivi swi jika e byala byala ma vo vanhu va dlina va karhala mayimbelelo lamaya swi cinca ya ka lembe leriya va nga fika va lembe ra 2015 loko va ku foma Black Poison loko va ta humesa byala nghoma liya ya he wena swarilo he wena swarilo liya va feature na Manzani Glen lava nga fika va ba nghoma liya ya i 20 mani ya lava nga fika va ba na nghoma liya ya kecekece ya 2015 years ya a na ta rivala loko va fika va ba nghoma liya fika ya kecekece Ken Bevula ku va tsandzeka ku hleketa swilo swintshwa kumbe ku va tsandzeki ku create ku strategize a ni swi tivi ni nga swi vekisa ku yini va ba celecele like celecele swa ha fana yini na sweswiya swo sungula sweswi a swi chayiwile swa kecekece se wo cinca ku la ka kecekece va ku celecele so vanhu va dlina va karhala vanhu va karhala ma swi twisisa hayi ku a va strong Ken Bevula va strong ngopfu ene va powerful ka side leriya ra vona loko nghoma Ken Bevula yi nghena wa yi twa ku yi bumbulini yi na matimba hi mhaka ku na voice ya Ken Bevula i voice ya matimba i voice leyi nga bumbula ma vo same applies aka DJ Mfundhisi DJ Mfundhisi i munhu wo ti khuzelelela he a nghena a nghena he a va teka n'wina va nyika yo we ma vo i xitirateji xa kahle lexi i DJ Mfundhisi va nga ta na xona ku va DJ Mfundhisi va nga wi va fane va dyondza ka ti-mistake leti nga endliwa hi ti-artist kuloni DJ Mfundhisi na va navele ku va va na ndlela ya kahle ya music ma vo va nga wi eka nkarhi wa sweswi na ku va phusha va phusha va phusha kwala va nga ta fika kona ma vo so va ta va na problem loko va nga cinci line leyi va nge le ku yi endleni sweswiwani kumbe leyi va yimbelelaka hi yona a hi problem yi kahle mara the fact i ku vanhu va karhala ku twa xilo xin'we hi swo a swi endla ku Matshobe Muda a tshama kha a cinca music wa yena music wa Matshobe Muda a wu ri na evolution a wu ri na a wu cinca a wu hundzuka hundzuka lembe leri hundzukile wu va ka xiyimo xin'wana so swi endla ku u tshama kha u la ta twa ku lembe leriwani ndzi ta dyi tina yini na ma swi twisisa swi endla ku swi va kahle hi ndlela yo fana na yaleyo so hi swo leswi mi swi vonaka ku vanhu va fanele va improve swona i ti-improvement to karhi leti ti need-aku vakulukumba lava ni nga va mention-a laha ku va improve laha na lahaya ku va ta kota ku va vuya aka music wa Xitsonga va vuya ku fana na van'wana so Mayandza na Xinendefu lexi a ni ta va advise xona i ku a va endli ku music wa vo wu cinca wu va ka xiyimo xin'wanyana hi ndlela ya mayimbelelelo na leswiya swo mi kuma ku ve ku na Isaiah part 1 swa ka Chauke part 2 swa ka Chauke part 3 vanhu va dlina va yi karhala part liya because van'wani u fika un'wana munhu u fika ku joyina u ri ka part 4 ya risimu rero u ri ka part 4 leriya ra part 1 a nga ha ri tivi se swi dlina switori swa ko swi nga ha khomani khomani a nga ha swi twisisi so ni twa nga a fa va ta na xitayela xin'wana xa mayimbelelelo na maendlelo man'wani mantshwa hi ndlela yo fana na yaleyo ma vo so Matsonga Machangani mo video leyi ni nga yi lehisi ngopfu yi nga za yi fika ku ma 10 minutes a ni lavi ku yi leha ngopfu ni ta kombela ku mi nga rivali ku subscribe ka channel swa ka Chauke TV na khensa i komu.